Bismilláhir rohmánir rohím. Id mubárok. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 20 tarík Marc 2026. Aijjar hóboror surhí. Insaniyotor hókor dhair aros, Malaysiar hókumotor Rohingyar zelottún eri dibor. Amerika Israel ar dormiyanor mazé bumikká perecani halot. Bangladesh UN or perecan Rohingya refugee. Bormar military ce Min Aung Hlaing or toiyari hamottú lami zaibor. Indon Saudi Arabor hókumotor elan, cúkkurbar din Idor nomaz adai goríbor. SSCM or aros, Borma military board ore mani no loibor. Pakistanor hamla, Afganistanor decittar mot. UN or cibor perecan, larair mukabela, refugee luksan. Aijjar hóboror hulasa. Dece bidece asé de Rohingya bái boinaindore Arkan Times Media team or torfottún onora bekkúnore kúcir Id mubarek. Assalamu alaikum warahmatullah. Kingdom Saudi Arabor hókumotor baccá King Salman bin Abdulaziz Al Saud edde Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor torfottún fura duniyar musolman bekkúnore kúcir Id mubarek zanaiye. Ar bekkúnore cántir torof tákibolla de ar zendilla Saudi Arabor mazé asé de baár decittar de Saudi Arabor decitta ókkolore cántir torof bekkúnore kúcir sáte milamici gorí Id mubarek zanaibolla buli Kingdom Saudi Arabor torfottún aros goijje. Alhamdulillah, Arkan Times Media team or torfottún añára Rohingya bái boinain ziyalot, hospitalot, biyaraimma, refugee halotot, ar kansor zulumor halotor mazé asé de Rohingya bái boinain bekkúnore Allah pake hefazot rakíbolla de, mozlum ókkol ziyalor mazé bon gorí rakí tarare eri dibolla de, hospitalor mazé biyaraimma ókkol asé de Allah pake biyaramor cofa goríbolla de, Arkanor zobinor mazé nizor hókolla, right olla, inda freedom fighter ókkol asé, Allah pake tarare cánti rakíbolla de, dece bidece refugee halotor mazé asé de Rohingya bái boinain bekkúnore Allah pake cántir torof rakíbolla de, zendilla Rohingya dhairor murobbi ókkol asé, nizor hókolla, right olla, justice olla mukabela gorí aiyé de, Allah pake bekkúnore cántir torof rakíbolla de, dece bidece asé de fura duniyar musolman lóti cúru gorí Rohingya foijjonto bekkúnore Arkan Times team or torfottún onora bekkúnore kúcir Id mubarek. Yián óilde Arkan Times Mediar Id mubarek report. Malaysiar rajdán Kuala Lumpur lóti cúru gorí Malaysiar bútore bekanuni UN card, passport, visa, document no tákar zoriya héndilla manúic ókkol dóri ana zaibolla Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim sáfor hókumotor torfottú de fulicor dhair de immigration dhair torfottún operation solar de ibár mazé Myanmar Arkan state ottún genocide háiyona border line e, háñçar line e, jaáñsor line e héndilla Malaysiar zobinor mazé refugee halotor mazé fori asé de héndilla Rohingya ókkolore beca beci forok gorí héndilla zulum edde héndilla beca beci lamba time foijjonto ziyalor mazé bon gorí raké de yián ekkán duniyar bútore ekkán zulum buli hoi 45 rights de insaniyotor hókor dhair torfottún Malaysiar hókumotore hosor bon diye de híyanor fúañti Rohingya refugee de oinno refugee ókkolor bútore Rohingya hóde ibá lamba time foijjonto ziyalor mazé bon halotor mazé asé, héndilla noiya manúic ókkol beca beci halotor mazé, e manúic inore ziyalor mazé bon gorí raké de hínore joldi zaibolla de Rohingya refugee ókkol zin asé hínore UNHCR torfottún de hókumotor torfottún talac gorí Rohingyar uore honó fasinda gorí mamelare hól gorí zaibolla buli 45 rights e aros goijje híyanor fúañti ziyalor bútore Rohingya ókkolor uore beca beci zulum ókkol ói aiyé híyanor fúañti ziyalor bútore héndilla perecanir sáte Arkan Times or mazé report goijje de héndilla asé de híyanor fúañti ehónor time mazé Rohingyar uore soler de zulumore bon goríbolla de, Rohingya ókkolore eri dibolla de, UN loi miliyóne Rohingyar mamelare joldi hól gorí modot gorí zaibolla aros goijje. Yián óiye de 45 rights report. Israel edde Amerika loi miliyóne Iranor rajdán Tehran lóti cúru gorí Iranor beca beci zaga ókkolor mazé hamla goijje de ibár mazé Iranor beca beci top leader zibá Mister Ali re Iran edde héndilla Amerikar larair dormiyanor mazé Israele bom de drone hamla goijje de ibár mazé mara giyé de yían Iranor torfóttu ferecanir sáñte elan goijjé de yíanor fúañti loi. Ehónor thaim ot Amerikar President Donald Trump or torfóttu Strait of Hormuz hoó de doriyar lain yían bon gorí raké de óile, inda beca beci takotwar plane de bom hámla gorí Iranor uore zaibo buli hoi President Donald Trump e dómki di aiyér de yíanor fúañti loi. Ehónor thaim ot modé Iranor uore Amerikar torfóttu lagatar modé hámla gorí zaibolla buli héna NATO dair torfóttu modot maiggé de íba modé NATO torfóttu mumkin Amerika de Iranor bútore soler de lorai modé NATO ye Amerikan side or torfóttu honó modot goríbar nái buli hoi elan goijjé de mabala híyan loi na. Amerikar President Donald Trump or torfóttu Iranor de héndilla lorai soler de hálot ot NATO ye modot no gorí de yían bekufi de folai mabala óibo buli hoi NATO daire Amerika ye uzan hosor bon de de yíanor fúañti loi. Ehónor thaim ot modé héna France President Macron or hókumotor torfóttu yó mumkin Hormuz doriyare bon raké de óile nuclear lorair torikar uzu foóñsibo de héndilla Iranor uore France e dómki di aiyér de yíanor fúañti loi. Ehónor thaim ot modé Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu kessú video modé AI generate de ar kessú video modé furan video ókkol dehá zaile yó ki mori giyé ki zinda asé aijjó saf gorí zana no zaile yó endilla video ókkol or modé Iranor uore lagatar modé hámla gorí zaibo buli hoi Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttu beca beci online or zoriya dómki de diyó asé. Yían óiye de Iran US report. Myanmar Arakan State or bútore genocide de zulum háiyena noiya hálot or modé foóñsai de héndilla Rohingya refugee 2 lak hañsé foijjonto furar giyé de hálot loi na. Ehónor thaim ot modé Rohingya refugee din bodin camp or bútore Bangladecor side or modé bari zar goi de yíanor uore Rohingyar ration de, Rohingyar hána de, Rohingyar safety lla beca beci sintar hálot or modé mukabela gorí za foribo buli yó UNHCR de Bangladece sinta gorér de yíanor fúañti loi. Ehónor thaim ot modé héndilla fottí bosór or uore foijjonto noiya Rohingyar fuain ókkol beca beci ói aiyér, camp or bútore manúic ó beca beci bari zar goi de yíanor fúañti loi. Mumkin Rohingyar hálot or uore hondilla óibo yíanor uore hókumot de UNHCR de UN or torfóttu beca beci sinta gorér de yíanor fúañti loi. Ar side or torfóttu lorai soler de hálot loi na Rohingyar uore, ration or uore beca beci ferecani asar forit fare de yíanor fúañti loi. Duniyar torfóttu Rohingyar mabalare zoldi hól goríbolla de, Rohingyar uore modot goríbolla de, Rohingyar mabalare fissá no goríbolla buli aroz goijjé de yíanor fúañti loi. Din bodin de kissú Rohingya bari aiyé de Rohingya lla mumkin honó ekkán mabala hól no óile Bangladecor lla ekkán dhoóñr fuza boni zaibo buli yó ferecanir sáñte elan goijjé. Yían óiye de Bangladesh UN report. Myanmar Military Council or zimmadar Min Aung Hlaing or torfóttu military uore takkattún lami zaibo buli hoi military chief Min Aung Hlaing e aziya nize bade elan goijjé de yíanor fúañti loi. Aziya zibá mocuwara goríbo híba military chief Min Aung Hlaing or akéri mocuwara buli hoi elan goijjé de yíanor fúañti loi. Military chief Min Aung Hlaing or nizer takkar modé asé de Suwong ore military power Min Aung Hlaing or gín di aile yó híba furafuri power beggúnore hásil gorí no faribó de héndilla siyasi daik ókkole sinta gorér de yíanor fúañti loi. Military chief Min Aung Hlaing or fúañti ham goijjé de héndilla kessú military wafadari gottí hítarare kessú power di zaibo de hálot loi na. Ehónor thaim ot modé military chief Min Aung Hlaing mumkin decor president raza bonibolla toiyari lodde yíanor fúañti loi. Mumkin héndilla 2008or kanun motafek Bormar bútore military ókkole hókum gorí zaibo de yíanor fúañti loi. Military torfóttu ehónor thaim ot modé cótkara 25% foijjonto tarár hátor modé power lagatar modé táki zaibo de yíanor fúañti loi. Hókumot bodolé de hókumot noiya zonore gosái dile yó military hóde íba hámica Bormar modé 2008or kanun motafek kanunore solai zaibo ar siyasittu yó lamai no dibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Kingdom Saudi Arab or hókumote Supreme Court adalotor torfóttu bicíbbar din ibár modé héndilla Id ói zaibo buli hoi sinta báfona goijjíl de mabala yían Id bicíbbar din fora no de yíanor fúañti loi. Héndilla cúkkurbare March or 20 tarík or modé Idor din adai goríbo buli yó Kingdom Saudi Arab or Supreme Court or torfóttu elan goijjé de yíanor fúañti loi. Héndilla cúkkurbar din ibár modé beca beci Middle East de oinno aró kessú dec ókkolor modé yó Idor nomás ore adai gorí zaibo de yíanor fúañti loi. Ar kessú dec ókkolor modé héndilla Borma, Bangladesh, héndilla India dec inor modé héndilla cónibar din Idor nomás ore adai gorí zaibo buli yó hoiyé de yían zana giyé. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya. Idor nomás ore cúkkurbar din adai gorí faribó de yíanor uore fura duniyar musolmanor bútore din beca beci ekkán kúcir de ar beca beci borhot din ar ruza 30 or uore foijjonto adai gorí faredde yíanor uore fura Muslim ummaye beca beci kúci zahér goijjé dé yián zana giyé. Kingdom Saudi Arab or torfóttun cúkkurbar din Saudi Arab or mazé Id foribó buli yó hoiyé. Yián óiye dé Saudi report. Myanmar furan UN or nomainda Mrs Yanghee Lee, zibá Special Advisory Council, SAC-M or torfóttun héndilla tin zonor uore foijjonto 2.5 million Bormar bútore military ye duniyar muúntu hókumot tikibálla de, nizor power tikai rakíbálla de, héndilla sóiyi toro bút no goré buli hoi átamabazi gorí decótte zimmadar NLD State Council or Daw Aung San Suu Kyi de NLD President U Win Myint de, héndilla NLD r aró beca beci siyasi manúic ókkolore bon gorí rakí military ye bút goijjé dé híba kanuni de azadi torof no ar duniyai de UN or torfóttun bút ibáre mani no loibálla buli Mrs Yanghee Lee tair torfóttun dorhás goijjé dé yiánor fúañti mumkin duniyaiye bút ibáre mani lodde óile Bormar bútore yattór halot beca beci hóraf ói zaibo dé yiánor fúañti ASEAN de, UN de, héndilla aró beca beci takotwar dec ókkolore military bút ibáre mani kanuni no loibálla buli SAC-M or torfóttun dorhás goijjé dé yiánor fúañti military ye decóttar uore zulum gorí dé hítarare sáza dibálla de, decóttar fúañti sóiyi democracy torof boni zaibálla, abas turíbálla de, modot goríbálla buli Mrs Yanghee Lee tair torfóttun dorhás goijjé. Yián óiye dé SAC-M report. Afganistan de Pakistanor bútore border elakar modde lorai halot din bodin hóraf ói aiyér dé íbar modde Pakistan Prime Minister Sharif de Pakistanor hókumotor President Zardari torfóttun military hókum gorí na héndilla Kabul hóde Afganistanor rajdhani Edison Treatment Hospital or modde asimor uore beca beci takotwar bom plane loi hámla gorónor zoriya héndilla 500 hañsó foijjonto Afgani decótte beraimmi ókkol Ramzan mac ibár modde mara giyé dé yiánor uore Afganistanor Talibanor hókumotor hotá hoiyé zimmadar torfóttun de Middle East de OIC de héndilla UN or tair ókkole Afganistanor uore hámla goijjé dé íbar modde Pakistan Prime Minister Sharif or hókumotore hosurban diyé dé yiánor fúañti hámla íbar modde 400 or uore foijjonto manúic mara giyé, héndilla 300 hañsó foijjonto manúic zan zagói dé héndilla gari óiye zibár modde héndilla ar teng sók beca beci luksan ói giyé dé yiánor fúañti. Ehónor thaimor modde endilla kisímor Pakistanor torfóttun Afganistanor uore bom hámla gorí aiyér dé óile decór, duni decór bútore lorai dhoóñr ói zaibo dé yián beca beci atarafot decór sinta gorér dé yiánor fúañti. Mumkin lorai ibá hon torikale hól goríbo yián aij foijjonto rasta dahá no zar buli yó hoiyé. Yián óiye dé Pakistan Afganistan report. Amerika Iran loi lorai soler dé ibár modde fura duniyai de Middle East side or modde 45 million or uore foijjonto manúic beca beci hána fina loi luksanor halotor modde mukabela gorí za foribó dé yiánor fúañti refugee de héndilla atarafot decór modde lorai de kudurotir musibotor zoriya beci manúic ókkol begór halot de refugee halotot fori giyé dé héndilla manúicolla buli mumkin lorai ibá lagatar modde soler dé beci manúic ókkolor zan mal ókkol hári zaibo, beci manúic ókkol wácce tirisce de biyaram loi mukabela gorí za foribó buli yó UN or chief of staff or torfóttun aziya perecanir sáte fura duniyar hañsé huñciyari diyé dé yiánor fúañti. Hás gorí refugee ókkol zará begór halotor modde asé, ítaralla buli beci luksanor halotor modde mukabela gorí za foribó dé yiánor fúañti. Zoldi lorai ibáre bon goríbolla de fura duniyar modde kudurotir musibotor zoriya, lorai zoriya begór halot de refugee halotor modde asé dé ítarar uore modot goríbolla de raconor uore de, dabai ocúdor uore de, tarare hefazoti intezam loi soli rakón zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye dé UN report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, hóborolla intezar goróya, hóbor fúnoiya, Arkan Times ore subscribe goróya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.